Football Fans Tribe. Over here, we dey interview Nigeria football fans. After matches, I will give you Nigeria football fan content back to back. So if you're new, please click that subscribe button, like this video, drop a comment, and thank you so much for watching. Okay, I wan be say the only team wey win for London today, but I can't remember say West Ham na London team too. But sharp, sharp winning and sharp progression to the next stage. Very good game, very good game, very good game. First day of the week, clean sheet. You know, The first day of the week. First day of the week. First day of the month. Akolos. You know say you get how you go use keep clean sheet. The thing go come dey sweet you. Very good game, very good game. You know, the big advantage and good thing wey I take for this game na say at least we keep clean sheet against this side. In as much as some persons go say, hey, we suppose score six, we suppose score seven. Na so cup, excuse me, na so all these cup games dem dey. No matter how you come out with a stronger team, sometimes you go see a team wey you suppose kill, bury, you know, you no fit beat them. But the most important thing na the 3 point, because today, if today Chelsea no win, if I come here say, oh, una Champions League for una home, una no win. But at least the boys dem do the basics. So good one, good one. Do the basics, but at some points for the first half, I mean, those boys, they play really good football, and e be don dey like say something fit happen, but last last, I mean, the bigger team come out. Exactly. You know say right now Stamford Bridge don cast. Every small ant wey dey come Stamford Bridge, e suppose come out very bold, just like the way Old Trafford now don cast, unlike last season. For Old Trafford now, Man U dey play one of their worst football. Anything fit go there score. The only reason why you go go Old Trafford, you no score goal, na say your attack no good. But if you get something going for your attack, definitely you must score for Old Trafford. The same thing for Stamford Bridge. Except say your attack no good, na you go fit come Stamford Bridge, maybe you come dey struggle. See Arsenal now, even from 2-0 down, Arsenal still came back. You know, then see the last game wey we play before this one. Because of say e get how their attack one day, dem still score. But these people this night, their attack was very, very poor. If not, definitely dem for don score. Chelsea don win one home game for the last whether 9 months or so. See, nothing never happened for the past, what, 9 months. Which time we beat Bournemouth last? E never reach. E be like na the one be that. E be like na the one be that. This Luton Town, we beat Luton Town. This we beat. Bye bye. See, nothing never happened to us. This is nothing never happened to us. But the thing wey I like well about this game is I think na for the league. Sorry. For the league. The thing wey I like about this game is at least the coach dey take am very serious. He no wan gamble with anybody. You know, put everybody, because some Chelsea fans, we are like, you no go keep some players out of the game so that some of them fit dey fit for the Premier League game, injury. Most of our players no dey even get injured from match. Na from bus, na when dem dey chop, na when they wake up from sleep, na for training. Majority of them no dey get injury when they dey play. So good one, say him dey take the competition very serious. Good one. Nice one. And then the defense today, Badiashile, Disasi, James, and Cucurella. I mean, we dey see the future there. Yes, the future dey there, but wetin I bin no like about the four and five today, they are very slow to come out with the ball. Immediately, dem sub one of them, just put the Colwill. You see as the flow of ball come dey dey, you know, they need to dey faster, because on a very good day, this is Chelsea. If no be one or two things wey dey happen to us, no be things wey we suppose to don dey talk. But why I still like them be say dem get understanding, you know, and dem dey very good on the air with ball, you know, and then they also play out the ball well from back. So na very good future wey dey come. And the thing dey so exciting say our main central back, maybe Silva was nowhere to be found today. Na that squad depth wey maybe some things like Man U or Arsenal dey cry for, that centre back. Okay, see the centre back wey we use today for cup game, and on a very good day, two of them can still sit on the bench. You know, so na big advantage with wetin our owner dey build. Just like as I dey talk every day, na just this attack remain. Immediately the attack start to click, the basic aspect, the defense with the midfield, we get some personnel there wey go fit come do the basics. So good one, good one, good one, good one. And Sterling again, even though we go talk say na against this Choco Milo teams dem wey e dey run am, but last last, him dey do am. Him dey do am. You know how me I dey always feel about Sterling. Any day, anytime, I go still tell you say Sterling is one of our best winger. Now for this game now, be him score. Na Sterling still score na. You know, a defender score, him score, but other players dey wey follow am play. That is just one thing about Sterling. No matter how poor Sterling game dey, when he get that chance, he go fit score better than any other winger wey we get. You know, apart from this one wey we buy from Man City, Cole Palmer. Na Cole Palmer wey don dey different from every other attacking players wey we get, you know, wey dey bring something different, the vision, the creativity. Today now, he still get a goal, one goal contribution. He don get goal contribution now pass Jorginho, Kai Havertz with Mason Mount or with Kovacic. Four of them join together. And their money now we see is buy. Keep chill. Oh, no shaking, I no shaking. We move. No problem, no problem, no problem. And then Reece James, I mean, back in the starting lineup. E get when me dey play, I be dey talk say, "Hey, this why you don dey stretch your leg, dey shoot, shoot like this." Time. Oh boy, see James, James now, he need to, he get smile wey James been dey use play ball before. I no dey see that smile. I no know this anger wey James dey use mark. If you be Chelsea fan, just use time observe this thing. James dey use anger now dey play some of him games. Like, e get some things wey he be dey do out of joy, and I no dey see those attributes inside am. The thing dey like say if you wan just shake am small, as he collect the ball, he wan shade you, he wan push you. That, yes, he wan vex. He need to just calm down. I know say he no dey happy of the situation for Chelsea, but now na you be the captain for the team. You just gats calm down, because if you dey do like say you wan come dey react on every event wey happen for the pitch, wetin you dey teach the other players? And we bring in young young players wey suppose fit dey look you say, okay, you be senior man before we come. So you just gats calm down, because for the world, Reece James na one of the best right back, because you know wetin Reece James fit do. And because of am today, see as that wing, him and Cole Palmer, dem just dey flow. But congrats say he's back. I just pray, I don pray for am. This is November, my birthday month. Make him just dey fit. Oh, your birth month, just call am birth month. Oh boy, don correct me well well. My birth month. Oh boy, this is my birth month. Eh. You don give me two correction in one day. No problem, we move. Make him just dey fit, because I know fully well say if Reece James dey fit for us, I know wetin him go fit give us from that wing. I know wetin Reece James go fit give us. So good one for him, good one. Your final thought? My final thought be say I go dey very happy if we go fit win this competition, because e go dey very good for us. No be like say we are barren for years. January. Chelsea, Liverpool, 0-0. Penalty, Liverpool win. We finish this time, we go rub them for penalty. They wan carry us play. They no fit win us now. Under Potter, they no fit score one goal. Na this part. So I just feel say we gats take the competition very serious, because City, they are out. Arsenal is out. Definitely, Man U, they cannot recover. They are losing now. So I just feel say the remaining teams still dey sha. Newcastle with West Ham, with Liverpool, dem still dey, but Chelsea chances. Out of 10, 10. The power. Out of 10, 10. Ah yes, we pay the ref. Now we are not going ordinary, we are going extraordinary. Pay ahead. Today we suppose concede penalty now. The ref was blind. Oh boy, that Gallagher own the handball. Bang, see, for Premier League, banker, you know, that one no be, see, that one no be. Na VAR we no dey. You come dey analyze and say his hand was not out. That one, not that one. Oh, move fast. But because of our own and see now, he's not coming to watch the games again. Do your transactions to the referees. They will receive it instead of you to come. No be when you go come, referee come, they go come lose. You know, so good one, good one, good one, good one, good one. No forget our AFCON fundraiser still dey very much on, so abeg. Nothing is too small, nothing is too big. Just do your own part. We have a PayPal link in the description and the Nigerian bank account, abeg, in case you go like support us for our AFCON journey. January 2024, na im the AFCON dey hold for Ivory Coast. Abeg, like I said, nothing is too small and nothing is too big. Thank you in advance. It's too much. Thanks for watching. Right here, another one of our video wey you suppose like, and all our social media links. Abeg, follow us on every platform because we get content for everybody.